Wel, helw'r yn blantos. Glwsoch chi erioed am y 2 am 10 yma. Rhyw raglen ar y teledu ydi o, ond wrth gwrs, dim teledu oeddwn i'n ei alw fo'n fy ni ddiw chi, naci. Wireless pictures oeddwn i'n ei alw fo. Lot symlach yn tydi. Ond dim wireless oeddwn i'n galw wireless chwaith, ond bocs hyd y lleisia, a dim pictures oeddwn i'n galw pictures, ond teledu mawr. Ond dwi wedi esbonio'n barod mai nid teledu oedd teledu, ond wireless pictures. Felly, wireless pictures mawr oedd y pictures I ni. Da chi'n dilyn? Symlach. Lot symlach. Felly, gan dilyn y rhesymeg syml yma'n de, bocs hyd y lleisia wedi ei groesi efo'r wireless pictures mawr oedd rhai yn galw teledu, sy'n gwneud synwyr yn tydi. Ydy wir. Felly, dyna beth mae'r hen taid wedi bod yn gwneud efo'i hun. Ie.